Shalom. pasahatonmu do natorasmu, asa martua ho, jala leleng mangolu di tano na nilehon ni Jahowa Debatam di ho. Patik paonomhon, unang ho mamunu. Patik papituhon, unang ho mangalangkup. Patik paualuhon, unang ho manangko. Patik pasiahon, unang ho olo mangkatindangkon hata na so tutu maralohon donganmu jolma. Patik pasampuluhon, ndang jadi haleanon ni roham bagas ni donganmu, ndang jadi haleanon ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona baoa, manang naposona boruboru, manang lombuna manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Boha do pandok ni Debata taringot tu patik na sampulu i? On do, Ahu do Jahowa Debatam, ninna Debatanta, pargogo na so hatudosan jala parrimas. Siluluhon dosa ni amaama tu pinomparna, ro di sundut patoluhon, ro di sundut paopathon, pinompar ni angka na so goroha di Ahu. Alai asi do rohangku di angka na marriburibu, angka na marholong ni roha di Ahu, na so mangalaosi patik i. Antong, rap mangido gogo ma hita tu Debata laho mangulahon patikna i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon hombar tu patikmi. Amen. Mansai godang do pangalaosionnami di patikmu. Alai ingot ma hami ale Tuhan, ala ni denggan ni basam dohot asi ni roham. Sai unang paingotingot angka dosa ni haporseaonnami dohot pangalaosionnami. Sai ingot ma hami hombar tu asi ni roham dohot denggan ni basam, ala ni goarmu. Ale Tuhan Jesus, marpanguati ma roham di dosanami na godang i. Amin. Bagabaga ni Debata, padangon tu hasesaan ni dosanta. Songon on do pangkaholongan ni Debata di portibi on, pola do Anakna na sasada i dilehon, asa unang mago ganup na porsea di Ibana, asa hangoluan na saleleng-lelengna di Ibana. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amin. Turpuk epistel di minggunta sadari on, dienet do sian 1 Korintus bindu 11, mamungka ma i sian ayat 8 sahat tu ayat 12. Tajaha ma amang inang secara responsoria, jala ayat 12 rap hita manjahasa. Songon on ma hatana. Ndada sian boruboru baoa i, sian baoa do boruboru i. Ala ni i, patut marsahala do boruboru i di atas uluna, ala ni angka surusuruan i. Ai marharoroan do boruboru i sian baoa, laos songon i do baoa sian boruboru i. Alai sian Debata do saluhutna i. I do sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. ma na marhaha dohot pangoli. Parjolo, holan di minggu sadari on, 5 minggu, parmingguon Trinitatis. Topik minggu, dos do hita di adopan ni Debata manang setara di hadapan Tuhan. Na paduahon na torang, na di ari Sabtu tanggal 26 September 2020, dipasapasahon Tuhanta do sada dakdanak baoa di keluarga ni halak amanta Esti Hopping boru Pasaribu. Dipasupasu do dakdanak i suang songon i nang natorasna sian RT 5. Na patoluhon, jadwal ibadat Minggu. Hombar tu situasi dohot keadaan ni luatta on, tarlumobi pamarenta Desa Karya Indah naung patupahon PSBM, domu tusi mamungka Minggu na naeng ro, tanggal 11 Oktober 2020, patupaonta ma parmingguon di bagasta masing-masing, manang ibadat Minggu keluarga. Jala pasahaton ni parhalado ma acara parmingguon tu bagasta be. Na paopathon, dana spontanitas pembangunan Minggu 27 September 2020, siparjolo 22.000, sipaduahon 200.000, sipatoluhon 259.000, pungu sude 541.000. Saotik tingting ralap, i ma di hamauliateon sian keluarga si Hutagaol boru Situmorang, tarsurat disi wijk 2, sebenarna sian wijk 6 do. Songon i ma tingting di bagasan Minggu sadari on, mauliate ma di hita, tarlumobi nang di Tuhanta, tapasada rohanta, martangiang. Mauliate ma rohanami tu Ho ale Tuhan Debata, ala ni denggan ni basam dohot asi ni roham na sai tongtong mandongani mangaramoti hami, marmurmuru hami di pardalanan ni ngolunami di sisip ni hasiangan on. Ala ni i ale Tuhan, mangido dope hami tu adopanmu, asa tongtong ramotanmu, dongananmu, tangantangananmu hami ale Tuhan, di angka ariari ni ngolunami. Tarlumobi ma ale Tuhan nang angka ulaonnami pe ganup marsadasada, hupasahat hami ma tu Ho. Mangido ma hami tu Ho ale Tuhan, asa Ho ma na mamasumasu angka ulaonnami, asa marhite pasupasu di tongatonganami ganup marsadasada, gabe taruli ma hami di las ni roha na sian Ho, huhut mamuji goarmu na badia. Nunga hupillit hami be ale Tuhan tingting na masa di bagasan Minggu sadari on. I ma Tuhan na dilehon Ho do, jala dipanumehon Ho do sada dakdanak baoa di keluarga ni Amang Esti Hopping boru Pasaribu. Mangido ma hami tu adopanmu ale Tuhan, asa Ho ma ale Tuhan na mampargogoi kedua natorasna, lehon ma hahipason nang dohot ganjang ni umur, asa boi ale Tuhan natoras nasida laho marparbinotoan di anakhon nasida tu angka ari na naeng ro di bagasan hahipason dohot las ni roha. Tarlumobi ma ale Tuhan di bagasan tingting di bagasan Minggu sadari on, di ari Minggu tanggal 11 Desember taon 2020. Naeng patupaonnami ma Tuhan, i ma ibadat Minggu keluarga di bagasnami be. I ma songon sikapnami ale Tuhan, di na laho mamuji pasangaphon Ho, songon na somal ulaon nami hupatupa hami. Jala molo ro hami ale Tuhan tu bagas joroM on, disi do hami ale Tuhan di na laho mamuji Ho. Alai Tuhan, mardia na masa na di negranami, tarlumobi nang di luatnami pe ale Tuhan, i ma na masa pandemi Covid-19. Alani i ale Tuhan, hupatupa hami ma pasadaon dos ni roha, tarlumobi di tongatonga ni huria. I ma Tuhan, mulai di tanggal 11, naeng patupaonnami ma ale Tuhan partangiangan manang Minggu keluarga di bagasnami ganup marsadasada. Alani i ale Tuhan, Molo tung pe di bagas nami be hami, di na laho mamuji Ho pasangap Ho, unang ma mangkurangi ale Tuhan di adopanMu na badia i. Alani i ale Tuhan, paingot ma hami saluhutna ruas huria, asa marningot hami ale Tuhan di angka minggu-minggu na naeng ro, asa hupatupa hami ale Tuhan ibadat Minggu, i ma pamujion nami tu adopanMu na badia i. Alai pos rohanami tu Ho ale Tuhan. Ndang saleleng na i ale Tuhan boi masa di tonga-tonga nami. Alani na masa do ale Tuhan, i ma panahit di tonga-tonga ni luat nami. Pos rohanami, tu Ho do hami ale Tuhan marpangidoan jala marpangalualuan, asa Ho ma ale Tuhan na padaohon sahit i sian Debata nami on. Asa marhite i ale Tuhan, boi hami muse ale Tuhan mulak boi marsomba tu adopanMu. Ro hami mangido pasu-pasu, martangiang tu adopanMu di bagas joro na badia on. Alani i ale Tuhan, pos rohanami di ngolu nami on, padao hami sian dia, asa tongtong hami di bagasan pos roha tu adopanMu. Songon i ma ale Tuhan, nang di minggu nami sadari on, na naeng begeon nami ma barita-barita na uli na laho tarian songon ni naposo di tonga-tonga ni parsaoran nami di bagasan tingki on. Alani i ale Tuhan, mangido ma hami tu adopanMu, tarlumobi ma nang naposo di na laho paralakhon barita-barita na uli. Dongani ma nasida, lehon gogo dohot bisuk, asa boi ale Tuhan naposoMi di na laho patolhashon barita-barita na uli di tonga-tonga ni parsaoran nami. Gabe boi ale Tuhan hutangkup hami, jala hutiop hami, jala hupangidohon hami i di tonga-tonga ni ngolu nami, patamba ni haporseaon nami. Pos rohanami tu Ho ale Tuhan. Hurajumi hami do ale Tuhan, hami halak pardosa. Jala ni hurasuk hami sian dosa nami, asa gabe tama hami di adopanMu. Jalo ma tangiang nami di bagasan goar ni AnakMu, Tuhan Jesus Kristus, martangiang hami tu adopanMu. Amen. Ale Debata Jahowa, parasi roha jala parlinggoman basa. Sian nasa rohanami mandok mauliate hami tu Ho Tuhan. Di saluhutna parbulmiton ni ngolunami, boi hami tolhas sahat tu tingki on. Bagasan hahipason na serep. Ro do hami Tuhan, mamuji pasangaphon goarMi di bagas joroMu di tingki on. Antong ale Tuhan, manggohi ma hataMi, na naeng pasahaton ni naposoM. Ungkap roha dohot pingkirannami Tuhan, asa mian hataMi tongatonga ni ngolunami, jala boi Tuhan diulahon hami di parngoluonnami, jala boi Tuhan gabe bohalnami, na mandalani ngolunami. Marhite AnakMu Tuhan Jesus Kristus, martangiang hami. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Horas ma di hita saluhutna. Hata ni Debata, barita na uli di Minggunta pa-17-hon di Trinitatis, dienet ma i sian 1 Musa bindu 2, ayat 18 sahat ro di 25. 1 Musa bindu 2, ayat 18 sahat ro di 25. Tarjum ma, songon on ma hata ni Debata. Dung i ninna Debata Jahowa ma, ndang jadi unjung jolma i. Hubaen ma di ibana sada pangurupina, bahen donganna. Ai dung sun dijadihon Debata Jahowa sian tano i nasa binatang di ladang, ro di sude pidong angka na martongatonga langit, ditogihon ma i tu si Adam, asa diida manang beha goaranna. Jala ia i dibahen si Adam goar ni nasa na marhosa, laos i do goarna. Jadi dibahen si Adam ma goar ni nasa papanan, ro di pidong angka na martongatonga langit, dohot nasa na manggulmit di tano on. Alai anggo di si Adam, ndang adong jumpang pangurupi bahen donganna. Dung i tarpalat modom ma si Adam dibahen Debata Jahowa. Jadi dienet ma sada sian rusukna, jala dilangkophon sibuk tu paboadanna i. Dung i dipauli Debata Jahowa rusuk na binuatna i sian si Adam, bahen boruboru, jala ditogi ibana tusi si Adam. Dung i ninna si Adam ma, on do sahali holiholi sian angka holiholingku, jala sibuk sian sibukku. Goaron ma ibana jolma ni baoa, ala sian baoa ibana binuat. Dibahen i, tadingkononhon ni baoa do amana dohot inana mandongani jolmana, jadi sada sibuk nasida. Marsaemara do nasida duansa, si Adam dohot jolmana i, jala ndang maila nasida. I do ianggo sahatna. Sungkun ma jo hamu, sungkun ma jo hamu, amang. Diingot hamu dope ulang tahun pernikahanmuna? Aha ma jo nangkin muse? Diingot hamu dope, amang, ulang tahun pernikahanmuna? Doh, diingot hamu dope, amang, ulang tahun ni pernikahanmuna? Molo inang, diingot hamu dope, inang, ulang tahun ni pernikahanmuna? Diingot dope. Aha ma nangkin alang-alang diingot, alang-alang tangkas. Songon i ma amang inang di tema Minggu di topik Minggunta, dos do hita di adopan ni Debata, setara di hadapan Allah. Angka naung mardongan saripe dohot na naeng mardongan saripe, boasa ma mardongan saripe hamu? Boasa ma mardongan saripe hita? Adong do na mangalusi? Boasa ma mardongan saripe hita? Asa dapot do angka pinompar? I do? Asa dapot angka na uli di tonga-tonga ni parngoluanta. Jala i do tutu di halak Batak, molo magodang ianakhon sipangulihonon. Molo magodang boru sipangulihonon. Jala dos do di halak Batak anak ni raja dohot anak ni raja dohot boru ni raja. Boasa mardongan saripe? Alusna tabege ma di 1 Musa bindu 2 on ayat 18 sahat tu 19 on. Na niaturhon ni Debata do pardongan saripe on i. Mardongan saripe pe hita ala diaturhon Debata do. Di bagasan panompaon ni Debata do pardongan saripe on i. Badia, ias, ndang mangkorhon dosa. Debata do merencanakan, Debata do memprakarsai. Inisiatif ni Debata do asa lehononna tu si Hawa, tu si Adam. Si Hawa i dilehon tu si Adam. Debata do. Jala dibuat ma i sian tulang rusukna. Tulang rusukna on di samping penolong, pendamping. Jala ditompa boruboru i di tingki modom do si Adam. Tarlalap modom ma ibana. I do haheheon ni Debata. Jala dung tarlalap modom ibana, dipasahat tu ibana, dipuji ibana ma Debata. On do sahali nasa holiholingku. Ala ni las ni roha ni ibana. Alani do, amang inang, tabuka jo Uda 19 ayat 14. Uda bindu 19 ayat 14. Sahalak jo manjaha hita. Uda bindu 19 ayat 14. Jabu dohot sinamot dohot teatean ni ama, alai sian Jahowa i anggo parjuhutan ni na pantas marroha. Sian Debata do angka ina na sahat di hita. Memang hita do mamilih. Alai taporseai do sian Debata do. Di angka na poso bulung, molo so saut dope, molo so marhasohotan dope sian rohana da, dongan na poso bulung, na so dilehon Debata dope. Artina, amang inang, di tonga-tonga ni parngoluon on, molo tabaen do ina i songon arta, songon benda mati, ujungna gabe lomo-lomona ma Jala i do na naeng sungkunsungkun on tu ama, alai na mangalusi ina. Sungkunsungkun on tu ama, alai na mangalusi ina. Alai songon i nang da. Piga hali ma amang disungkun hamu angka inanta nunga mangan mangan daong di bagasan sataon? Ina mangalusi. Piga hali ma amang disungkun hamu angka inanta nunga mangan mangan daong? Ina mangalusi. Ya, adong? Adong do tolu hali? Lobi do? Hape tingki martonga, nga mangan hasian, torungna do. Udah makan sayang, udah makan cintaku, ninna. Alai olo saut. Ai molo mangan ho, mangan. Molo ndang, ndang. Jala hea do songon i masa, alani mamereng angka inanta, tung so hea do tung ibereng amanta on bagak inanta i. Jadi marlaho ma nasida marpesta. Jala laho inanta on marsasak. Na saleleng on, na hurang bagak dibereng amanta i inanta on. Alai apala di na marpesta i, tung tarsongon situtu amanta on. Beh. Uli ni hape inanta on. Bagak ni do hape. Saleleng on songon na agak roha do bereng bapana. Jala ma nasida marpesta. Pola do sampe sore nasida marpesta. Jadi ala hulahula do nasida tulang. Nga borngin muse. Jala ho ma pasahathon, ninna inanta on, manjou dope, ndang adong dope sipatupaon. Angka na buli-buli so mangan dope, ninna. Parjolo ma ate, parjolo ma mulak, ninna amanta on. Be tutu. Parjolo ma inanta on mulak. Amanta on tinggal ma mandok pesta i. Alai holan mulak sai ulaon on, mulak nasida tu pesta on. Dijumput ma jabuna, jala dibuka inanta on ma, jala tung mansai songgop situtu do amanta on. Natuari do ndang marsahit jantung amanta on. Pas kebetulan patuhehon sasak na on tehe. Harus krius tehe buat nina, manang na anu tehe buat na. Sepreset do. Sepreset do tehe. Kan molo ipatupa i, ipalurus i, kompang do. Dua-dua i ma na so marsahit jantung amanta on. Atik sugari marsahit jantung na tong liwat ia. Ala tarsongon ni rohana, duh. Ise na bigu hape inanta on, ninna. Artinya, di dalam kehidupan kita pada saat ini, wanita itu sangat perlu cantik. Alai energi sian bagas roha do na ringkot. Bukan hanya penampilan. Alai patulehon angka warga-warga do. Lam maruru, lam manolong. Ala dibuat do parompuan on sian tulang rusuk ni si Adam. Lam manolong, laho pasingkophon jala i do direncanaon ni Debata tu angka panumpaon. Asa tung uli situtu. Asa tung denggan situtu. Molo dos do hita amanta dohot inanta, sude do boi singkop tulus di pardalanan ni keluarga. Alai molo berbeda-beda angka dalan do, amanta i loja mansari, inanta i pahabishon. Inanta i loja mansari, amanta i loja pahabishon di ujung. Alai molo denggan do, laho manulihon keluarga on, laho manulihon pardongan saripeon on, angka ianakhon, ba i do tutu, jumpang ma angka silas ni roha. Jumpang ma angka na uli. Marsipangongonean ma angka na mardongan saripe. Jala inanta pe hamuna, hurang ceretna sian ulaonna. Olo do tutu sipatasu i. Angka ina pacerewet do, ujungna alaman gabe malas di jabu. Ujungna olo na lama anak tong. Jala angka pe olo do sipatasu i. Cerewet amanta sian inanta. Ndang adong na nyaman di tonga-tonga ni keluarga. Ujungna sudah dalam gabe broken home ma didok. Alani i ma, amang inang, wanita diciptakan bukan dari kepala si pria, supaya dia jangan menjadi kepala. Wanita diciptakan bukan dari kaki, supaya jangan menjadi bawahan. Tetapi wanita diciptakan dari tulang rusuk pria, dari dekat hatinya, supaya dia dilindungi, supaya dia disayangi. Atsugari, disungkun Debata ma hita di surgo i. Molo on jadi sama tahu muson. Nang pe hurang ada syukur-syukur Tuhan. Olo dope hamu mambuat parpitulanmu on, inna Tuhanta i di surgo, aha do harus ni angka amanta? Aha do harus ni angka amanta? Olo do na laho. Disungkun ma jo tu angka inanta on, sebalikna. Molo disungkun Tuhan i di surgo i, olo dope hamu songon parsatongkinmuna on, inna. Parsimbuanmuna on, amanta on, inna kan? Aha do harus ni angka ina? Olo do, olo do angka ina? Olo do amang inang? I ma nuaeng. Artinya, di dalam kehidupan kita ini perlu untuk saling mengasihi dan holan satongkin. Nang pe nunga matua, nang pe nunga lansia, alai tetap do ingkon holong rohanta tu angka keluarganta, tu angka anakta. Alani do, molo dos hita amang inang di tonga-tonga ni parngoluanta di adopan ni Debata, jangan sekali-sekali menghina keluargamu. Hargailah keluargamu sebagai kepala rumah tangga. Hargailah inanta songon soripada. Hargai ma angka ianakhon. Unang holan na matoras na mandok tu angka ianakhon, hape olo na ro hata ni ianakhon, mansai maol do dioli angka amanta, dioli angka natoras. Ada peran dan tugas masing-masing. Molo nunga tagalahon tanggung jawab i, denggan ma. Apalagi dipasu-pasu Tuhanta ma hita di angka na mardongan saripe. Ingot, dos do hita di adopan ni Debata. Molo dos hita di adopan ni Debata, mari kita saling menghargai di dalam kehidupan kita. Amin. Martangiang hita. Mauliate Tuhan, di holong ni roham na sai tongtong mandongani hami sahat tu tingki on. Dipaingot Ho hami Tuhan marhite hatam. Dos do hami ale Tuhan na pinompar di adopanmu. Alai olo do Tuhan jujur di sesama hami dongan jolma, adong atasan dan bawahan. Alai molo di adopanmu Tuhan, dos do hami. Antong molo dos do hami Tuhan, tongtong ma hami mangartehon angka ngolu-ngolu nami tu angka dongan nami. Lomo ma Tuhan mandok mauliate. kehidupan. Ala ni denggan do Tuhan di masa pangoluan. Lam pargogoi hami Tuhan, lam mangulahon hataMi. Lam pargogoi hami Tuhan, lam parbusuti. Asa tongtong hami Tuhan mardame sonang, lam mandongani hami. Songon i Tuhan di angka ulaon nami, lam ulaon ni angka saluhutna horas ni huriaM. Manang-manang di tangan ni nasida Tuhan, di angka pargogoi ni nasida. Tongtong pasu-pasu, tambai asi las ni roha Tuhan, asi roha. Ala mangasahon goar ni Tuhan Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amen. Tapuji ma Tuhanta, marhite Buku nomor 820, ayat 1 ro di luhutna, huhut las dison ma tapasahat pujaan tu Tuhanta. sian na lehonmi tu hami peleannami tu Ho, sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti, asa hupasaseang hami pelean on patimbulhon harajaonmu di tongatonga ni huriam dohot di portibi on.